minu vana sõber Boris Nemtsov ka ja Vladimir Karamursa vanasti tuletasid mulle kogu aeg meelde, et see Putin üks päev läheb. Kui see muudatus tuleb, kas Venemaa muutub demokraatlikuks? Ma ei tea, aga mida mina olen proovinud meie poliitikutele seletada on, et me peame neid venelasi toetama, neid opositsiooni venelasi toetama, kes on demokraatlikud. Me peame neid toetama, ette valmistama selleks hetkel või selle hetkel, kui kaob surematikin. Carlos tervitab piilaka Kui eestlased jõudsid Hobaisesse kohale. Kui kevad saab otsa, suvi
imede öö. Hell on hing lahke me. Mandolini.